Jesus sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai to ni hawa boro habanta mangala Jesus sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai to ni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzat ma tongke kai tor bonono hamzat na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino ruma tongke kai tor bonono runa Jesus sawahai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo Jesus sawahai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat botongo Isang khandi phaika squash tai aboni loge chocolate bu bagi tongo ge bono belai belai hambai khumpui hostel ni ongai tai khumpui academy principal ongai ang bono khabai khubai hambai riwo tai bini loge tongo chini John Stephanie tai bono chobanai ro o society ni tai bini sajin bustu tongo apti khebor gorok phailai jak aboni yagulo sing thana boys hostel 2 Arabo hain hai sing bagi lainai tai sarigo bini YouTube channel nai manai yamrok channel dekhamo yamrok network Pai bede tabu guri rongni hostel ni presently around 350 girls tongo angkai taiksa tongmani baksano borok thangjak tabuk jeng obo pai thangkana boys hostel thangnai boys hostel 2 o aboni yagulo boys hostel 1 hambai borok ni sakat botongo borok
kai tor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjak na buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairok na buino Jesus sahai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro habang tamangula Jesus sahai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro habang tamangula borok ni man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sokat bokurui buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjak na buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairok na buino rma tongkhe kai tor bonono rna Jesus sahai hanai